Заң мен сот алдында жұрттың бәрі тең. Балаларына қамқорлық жасау және тәрбиелеу ата-ананың құқығы әрі міндеті. Республика азаматтары медициналық көмектің көлемін тегін алуға хақылы. Әркім баспанаға құқылы. Барша халық табиғатты және қоршаған ортаны сақтауға міндетті. Азаматтардың мемлекеттік оқу орындарында тегін орта білім алуына кепілдік беріледі. Әркім өз мамандығын таңдай алады. Қазақстан Республикасын қорғау оның әрбір азаматының қасиетті парызы және міндеті.